Tumukunde ow'emyaka 45 akagwa omu nyanja ebiro 25 okwezi oku obu yaabaire arikuza aha kanisa kushaba kandi ogwo akaba ari aha kaato ak'ekiti aka kano ahanyima yaako kwecurika aine omukazi w'emyaka 19 owamanywa nka Rebecca kwonka kandi ou barahukire bakamwihamu. Ogwamukaaga nkasiiba nawe, egi wiiki yoona mbaire ndi nawe, areegyesa arataaha kwonka arataaha n'eryato ry'ekiti akasheeshe n'omwazo. Then Sande akagyenda baine saviisi aha kanisa okusiima kw'abaana b'eishomero yaagira ngu niwe orikwebembera saviisi yaagyenda. Akaruga omuka nk'omu shaaha ibiri n'ekicweka yaarohama nk'omu shaaha ishatu n'ekicweka. Kwiha aha Sande tutwire aha nyanja turaronda omubiri gw'omugyenzi. Kuza kumubona oku twamubona twaturakurura mbwenu nk'amarobo omu nyanja ahansi ohurira amarobo haine eki gaakwata garekura. Nambwenu twamushangamu orwobo rukwatire sayidi zaaha, rwakiiha ekijwaro kyayo sayidi zaaha orundi rwakitamu ahabw'ehuuzi ziraba nyingi zikuzire zamara obwire nkahe zirakura omu meezi. Abatuura baayoreka oku abantu baingi barikugwa omu nyanja omu. Ka noogira bumwe tureetombe twabuga gavumenti ahabw'egi ngyezi obundi tukaabaire twamutungire kare. Kwonka ahabw'okugira ngu it is the deepest hakaba hare tihaine omuntu orabaasa kuzayo ahansi. Bakaba barikukoresa ebintu bya local kugira ngu obundi bafe kurondaronda mwambaju mwambaju kwonka tihaine eky'amaani eki baabaire eky'okugira ngu barabaasa kuta ahansi kugira ngu arahuke kurugayo. Ebizibu ebi turabugana nk'eki twabugana, turakira kukozesa ebikwato biri ebyaitu nk'abantu titwine omuntu orikutukwata aha mukono itwe tureyamba kwefaho nkatwe abashohi kuyamba abantu bagwa nk'omu maizi turakozesa ebyaitu so tu obuzibu obu turabugana twaba turikugyezaho kwiha nko turikugyezaho kukoronga ahansi omu maizi turashangayo ebiti, ebiti byine amaani munonga so twaba turasika emigoye nikyo baba bakigambira ngu emigoye erakira kugutuka. Aba nibagira ngu n'obu aha nyanja aha harikukoreraho ekitashaaya, nikiija kuyamba abashuubuzi bonka batari bantu ba buriijo nikwo kushaba ngu haakiri ku baabahaire amaato aga ingini okubayamba. We lack these motor boats transfer our people to docks here because all the time we have been crying the government that they should bring they should build more docks here but they refuse as if we were not Ugandans. Okurohama n'okwa buriijo kandi kubagaho kwonka ekyatushaasize ogwo muntu yaaraba atafiire n'okufa ku kuraba kwahikire yaaraba ataburire kwonka ekyatushaasize munonga Ingini eza zirabaasa kuza kumwakiira tizirabonekire. Twenda kumanyisa abantu abari haihi n'enyanja ngu tutakabayambire nabo babanze befeho beyambe. Okugyezesa nk'okutamburira aha ryato omu kiro ekyo kiri risk munonga ahabw'okuba nobaasa kurohama otakimanyire. Ekyakabiri, bareebeke ngu baajwara obujaketi oburikusevinga amagara gaabo baaba bari aha maizi. Enyanja egi eya Bunyonyi ni ndaingwa munonga kandi obwo abeegi nyamwingi nibeejunisa enyanja egi akasheeshe n'omu mwebazyo kandi enamba empango nibeejunisa amaato ag'ebiti aga kano. Gashakwa Nelson ahimbisibwe.